J'ai tué mon amant d'un coup de couteau dans le cœur. Sous la pluie battante de la forêt de Fontainebleau. Et j'ai souri en voyant son sang se mêler à la boue. Ce n'était pas un accident. Non, c'était la première pierre d'un édifice de vengeance que j'avais érigé dans les recoins les plus sombres de mon âme. Il m'avait trahi. Non pas avec une autre, mais avec le diable lui-même. Et j'avais porté ses péchés comme une croix invisible pendant des années. Aujourd'hui, je paie. Mais lui, il pourrit déjà au fond d'un ravin. Et Paris, ma belle indifférente, continue de briller sans se douter de rien. La nuit tombait comme un linceul sur le chalet que Julien avait réservé pour notre week-end de reconquête. Il avait choisi cet endroit perdu dans les bois de Fontainebleau, à 2 heures de Paris, avec ses promesses de feu de cheminée et de vin chaud. Pour nous redonner une chance. Ma chérie, avait-il murmuré au téléphone, sa voix suave comme le velours d'une écharpe Hermès. J'avais ri, amer, en raccrochant. Une chance, après ce qu'il m'avait fait, mais j'y étais allé. Bien sûr. Pas pour l'amour, mais pour le couteau que j'avais glissé dans ma valise. Aiguisé la veille au soir dans la cuisine de notre appartement haussmannien du Marais. Le trajet en train depuis la gare de Lyon avait été un supplice. Assise face à la vitre embuée, je revoyais les flashs, notre rencontre au Louvre, sous le regard impassible de la Joconde, où il m'avait offert une rose volée dans le jardin des Tuileries. Julien Duval, l'avocat brillant, aux yeux verts comme l'herbe de Versailles, qui gravissait les échelons du palais de justice avec l'aisance d'un chat de gouttière. Moi, Élise Moreau, professeur de littérature à la Sorbonne. Je m'étais laissé envoûter par ses discours sur la justice, l'honneur, les ombres de la République. Nous avions été le couple parfait, dîner au Fouquet's, promenade le long de la Seine au crépuscule, et ces nuits où il me chuchotait des poèmes de Baudelaire à l'oreille. Mais tout avait basculé il y a 5 ans, lors de cette affaire qui avait failli me détruire. Julien était accusé de corruption, pot de vin d'un promoteur immobilier pour truquer un permis de construire dans le 16e arrondissement. Des millions en jeu. Des vies brisées par des tours de béton anonymes. Il m'avait juré son innocence. Les yeux humides. Et j'avais cru en lui. Aveuglément. Quand la police avait fouillé notre appartement, ils avaient trouvé les preuves, des transferts bancaires sur mon compte. Des emails codés sur mon ordinateur. C'est toi qui as tout géré. Élise. Avait-il plaidé devant le juge. D'une voix brisée. J'avais plongé à sa place. 18 mois de prison à Fleury-Mérogis. Pour blanchiment d'argent. Lui, acquitté. Grâce à un témoin surprise qui avait confondu les dates. Un mensonge. Bien sûr. Son mensonge. Libéré sous condition. J'avais repris ma vie comme un fantôme. Les étudiants me regardaient avec pitié. Mes collègues murmuraient dans les couloirs de la faculté. Julien m'attendait à la sortie. Un bouquet de lys à la main. Je t'ai sauvé. En quelque sorte. Avait-il dit en m'embrassant. Sauvé, il m'avait sacrifié sur l'autel de sa carrière. Mais je l'avais pardonné. Ou fin de le faire. Les nuits, je rêvais de ses mains sur moi. Et de les voir se tordre dans l'agonie. La vengeance. En France. N'est pas un mot grossier, c'est une danse macabre. Héritée des duels sous Louis XIV. Des guillotines de la Révolution. Elle mijote comme un coq au vin. Lentement. Jusqu'à l'explosion. Le chalet était un piège charmant, boiserie sombre. Cheminée crépitante. Une bouteille de Bordeaux millésimée sur la table. Julien m'avait accueilli avec un sourire carnassier. Ses cheveux auburn encore humides de la douche. Tu es plus belle que jamais. Avait-il susurré en m'attirant contre lui. Son parfum, Chanel pour homme, me donnait la nausée. Nous avions dîné, foie gras, fromages affinés, et ses anecdotes sur ses dernières victoires au tribunal. J'ai défendu un politicien accusé de viol. Il était innocent. Bien sûr. Les apparences trompent. Innocent. Le mot me brûlait la langue. Après le dessert, il avait proposé une promenade. Les étoiles sont magnifiques ici. Élise. Comme à Montmartre. Souviens-toi. Je l'avais suivi. Le cœur battant. Mon manteau serré contre moi. Les bois de Fontainebleau s'étendaient comme un labyrinthe gothique. Arbres centenaires au tronc noueux. Sol tapissé de feuilles mortes qui craquaient sous nos pas. La lune filtrait à travers les branches, jetant des ombres difformes. Nous marchions en silence. Sa main dans la mienne, froide, possessive. Puis, il s'était arrêté. Élise, j'ai quelque chose à te dire. Sa voix avait changé. Un ton bas. Conspirateur. Je vais me marier. Avec Sophie. Sophie. Sa secrétaire.
Cette blonde aux lèvres siliconées qui riait trop fort à ses blagues. Je sentis un vide se creuser en moi. Pas de douleur, mais de rage pure. Et moi? Avais-je demandé, feignant la surprise. Il avait ri. Un rire cruel. Comme un vintègre. Toi, tu as payé pour mes erreurs passées. C'est suffisant. Non, considère ça comme une libération. Libération. Il m'avait lâché comme un Kleenex usé. Et s'était éloigné dans l'obscurité, me laissant seul avec le vent qui hurlait. Des heures. J'avais erré, criant son nom jusqu'à ce que ma voix se brise. Le froid s'insinuait dans mes os. Et avec lui, la clarté, c'était le moment. J'avais regagné le chalet en titubant. Trouvé le couteau dans la cuisine, un laguiole. Cadeau de nos fiançailles avortées. Il était revenu plus tard. Ivre de sa propre audace. Chantonnant un air de Piaf. Où étais-tu? Avait-il demandé en entrant. Je l'attendais. Ombre dans l'ombre. Le couteau avait plongé facilement. Entre les côtes. Droit au cœur. Son regard. Ce verre empoisonné. S'était écarquillé. Élise. Pourquoi? Avait-il gargouillé. Du sang sur les lèvres. Parce que la justice française est une farce. Julien. Et moi? Je suis le bourreau. Il s'était effondré. Et j'avais traîné son corps jusqu'au ravin. Sous la pluie qui lavait mes péchés. Paris m'attendait. Avec ses lumières indifférentes. Mais je n'étais plus la même. La vengeance n'avait fait que commencer. De retour à l'appartement du Marais. J'ai verrouillé la porte et ouvert une bouteille de cognac. Le liquide ambré brûlait ma gorge. Comme un rappel de la chaleur de sa peau agonisante. Les sirènes lointaines de la capitale, ambulance, flics, amants en fuite, berçaient mes pensées. Julien n'était pas un homme ordinaire, il était un serpent. Lové dans les replis de la société française. Avec ses secrets qui puaient le scandale comme un camembert trop fait. Sophie, cette garce, n'était que la pointe de l'iceberg. Derrière elle, il y avait les magouilles. Les alliances occultes avec des juges corrompus. Des politiciens qui sirotaient du champagne au Bristol pendant que des familles comme la mienne sombraient. Moi, Élise Moreau, j'avais été l'idiote idéale. Fille d'un ouvrier de Renault à Billancourt. Élevée dans les HLM de la banlieue sud. J'avais grimpé jusqu'à la Sorbonne par la force des livres et de la rage. La littérature m'avait sauvé, Hugo. Zola. Ces colères qui bouillonnent sous la surface polissée de la France. Julien m'avait vu comme un trophée. Une intello pour égayer ses dîners mondains. Et quand l'affaire avait éclaté, il m'avait jeté au loup sans un battement de cils. Les cellules de Fleury-Mérogis, avec leurs murs suintants et leurs codétenus qui racontent des vies brisées, m'avaient forgé. J'y avais appris la patience. L'art de frapper quand on ne s'y attend pas. Le lendemain matin, le journal Le Monde titrait sur un « mystérieux accident de chasse » à Fontainebleau. Un corps mutilé. Identifié comme Julien Duval. Avocat renommé. Suicide, meurtre. Les spéculations enflammaient les cafés parisiens. Moi, je sirotais un café au zinc de ma brasserie préférée. Place des Vosges. En feuilletant les pages. Une photo de lui. Souriant. En costume 3 pièces. Pauvre Julien. Murmurait-on autour de moi. Pauvre. J'aurais ri si mon cœur n'était pas un bloc de glace. Sophie avait appelé. La voix chevrotante. Élise. C'est horrible. On devait se marier la semaine prochaine. Je l'avais écoutée. Calme. Imaginant ses ongles griffants, son maquillage waterproof. Viens. On en parle autour d'un verre, avais-je proposé. Elle avait accepté. Naïve. Rendez-vous au Procope. Le plus vieux café de Paris. Où Voltaire jadis complotait. L'odeur de croissant chaud et de vieux livres imprégnait l'air quand elle arriva. En tailleur Chanel. Les yeux rougis. Comment vas-tu? Demanda-t-elle en s'asseyant. Ses perles de culture cliquetant. Je souris. Un sourire de Mona Lisa empoisonné. Mieux que lui. J'imagine. Elle pâlit. Mais je continuai. Versant du sucre dans mon expresso comme du sel sur une plaie. Julien m'a tout raconté. Tu sais. Le chalet. La bague. Tout. Ses lèvres tremblèrent. Il t'a quitté pour moi. C'était fini entre vous. Fini? Oh. Sophie. Si seulement tu savais à quel point c'était loin d'être fini. Je la laissai parler. Dévider son rouleau de soie. Comment ils s'étaient rencontrés lors d'un gala à l'opéra. Comment Julien l'avait séduite avec des promesses de voyage à Saint-Tropez. Mais sous ces mots, je voyais les fissures. Sophie n'était pas innocente. Elle avait aidé à falsifier les documents qui m'avaient envoyé en prison. J'ai tapé les emails.
Oui. Mais c'était pour nous protéger. Avoua-t-elle enfin, les yeux baissés sur sa tasse de thé à la bergamote. Protéger. Le mot même de Julien. La vengeance, en France, est un art subtil. Comme un opéra de Debussy, elle monte en crescendo. Avec des silences qui tuent. Je ne la tuais pas ce jour-là. Non. Je semais le doute. Et si la police découvrait ton rôle, murmurai-je en payant l'addition. Elle rentra chez elle. Hantée. Et moi, je rentrai au Marais pour fouiller l'ordinateur de Julien, que j'avais subtilisé du chalet. Des dossiers cryptés, contrats illégaux, photos compromettantes de juges en galante compagnie, et un fichier nommé Élise Assurance. Dedans, la preuve qu'il m'avait piégé, ligne par ligne, avec des dates, des montants, mon ticket pour la liberté, ou pour l'enfer. Les jours suivants furent une valse macabre dans les rues de Paris. Je marchais le long des quais, le vent de la Seine fouettant mon écharpe, en imaginant les têtes qui rouleraient. Mon premier coup, un email anonyme au procureur. Avec une pièce jointe, un extrait du dossier. La veuve éplorée de Julien Duval sait. Pas mon nom. Pas encore. Juste assez pour que les rouages se mettent en branle. Bientôt. Les journaux bruissaient, affaire Duval, soupçon de corruption élargi. Sophie fut interrogée. Son alibi craquelant comme du parmesan sec. Elle m'appela à nouveau. Paniquée. C'est toi. N'est-ce pas? Tu le paieras. Je ris. Un rire de gorgone. Paierai? J'ai déjà payé. Ma chère. 18 mois pour ces mensonges. Rendez-vous cette fois au Père-Lachaise. Parmi les tombes de Proust et de Chopin. Où les fantômes murmurent des secrets. La nuit tombait. Brumeuse. Quand elle arriva. Manteau cintré. Talons claquants sur les allées gravillonnées. Qu'est-ce que tu veux? Siffla-t-elle. La vérité. Répondis-je, sortant une enveloppe de mon sac. Dedans. Les preuves contre elle, virement sur son compte offshore aux îles Caïmans. Note de ses rendez-vous avec le promoteur. Julien t'a utilisé. Sophie. Comme il m'a utilisé. Et maintenant, tu vas payer pour nous deux. Elle blêmit. Recula contre une stèle. Tu es folle. La police te trouvera. Folle, peut-être. Mais en France, la folie est une muse. Comme chez Nerval. Je ne la touchais pas. Pas physiquement. Je la brisais avec des mots. Des faits. Jusqu'à ce qu'elle s'effondre en sanglots. Aide-moi. Implora-t-elle. Et là, le premier twist de ma vengeance, je l'aidai. Pas par pitié, mais pour la lier à moi. Fais ce que je dis. Et tu t'en sors. Elle hocha la tête. Marionnette au fil coupé. Ensemble. Nous irions plus loin. Vers le cœur du monstre, le réseau de Julien. Ces ombres qui gangrènent la République. Les semaines passèrent en un tourbillon de nuit blanche et de café noir. Sophie devint mon acolyte involontaire. Fouillant les archives de son bureau au palais de justice. Copiant des dossiers sur des USB cachés dans des boîtes de macarons la durée. Moi. Je tissais la toile, appels anonymes. Fuite à Libération. Murmures dans les couloirs de la Sorbonne où mes collègues, autrefois distants, commençaient à me regarder avec un mélange de crainte et d'admiration. Élise. Tu as changé. Me dit un jour mon directeur de département. Ensirutant un pastis l'os d'un pot. Changé, j'étais né à nouveau. Trempé dans le sang de l'injustice. Mais Julien n'était pas mort pour rien. Son fantôme me hantait, dans les reflets des vitrines de la rue de Rivoli. Dans les rêves où il me serrait la gorge. Et il y avait ce secret qu'il m'avait confié une fois. Ivre. Lors d'une soirée au Moulin Rouge, son père. Un préfet à la retraite. Impliqué dans l'affaire Ben Barka. Disparu en 1965. Un meurtre d'État. Couvert par De Gaulle lui-même. C'est notre sang. Élise. Corrompu jusqu'à la moelle. Était-ce vrai, ou un autre mensonge pour me lier à lui? Sophie craqua un soir. Au téléphone. Je ne peux plus. Il me surveille. Les flics. Bien sûr. Un inspecteur de la PJ. Un certain Moreau, ironie du sort. Même nom que moi, avait flairé l'odeur. Rendez-vous d'urgence au Café de Flore. Saint-Germain-des-Prés. Où Sartre jadis disséquait l'existentialisme. Elle arriva. Pâle comme un marbre de Rodin. Il sait pour le chalet. Des témoins ont vu une femme. Mon cœur s'emballa. La pluie martelait les vitres. Et dehors, Paris grouillait de parapluies noirs. Calme-toi, dis-je, glissant une pilule de Valium dans sa main. On contre-attaque.
Mon plan impliquait le père de Julien. J'avais trouvé, dans ses dossiers, une lettre jaunie, aveu signé par le vieil homme, caché dans un coffre à la Banque de France. Utilisons-le comme appât. Sophie hésita. Ses yeux verts, héritage de Julien, emplis de terreur. Et si on arrête? Pour lui. Pour lui, le fantôme riait dans ma tête. Non. On n'arrêtait pas. La nuit suivante, nous nous rendîmes à Versailles, chez le père Duval, un manoir décrépit aux abords du parc. Il nous reçut en robe de chambre, un verre de calvados à la main, les yeux laiteux d'un homme qui a vu trop de révolutions. Que voulez-vous, mesdames? Gronda-t-il d'une voix rauque. Je posai l'enveloppe sur la table. La lettre à l'intérieur. La vérité sur Ben Barka. Et sur votre fils. Il pâlit. S'effondra dans son fauteuil Voltaire. Julien. Il vous a tout dit. Pas tout. Mais assez. Il avoua, le réseau. Les assassinats couverts. Julien initié jeune pour protéger la famille. Il était mon sang. Mais un monstre. Sophie pleura. Moi. Je notais chaque mot sur mon téléphone. Caché dans ma poche. La vengeance montait. Un opéra wagnérien. Avec des chœurs de damnés. Mais alors. Le twist, le vieil homme sourit. Un sourire édenté. Et toi, Élise, tu crois que Julien t'a choisi par hasard? Ton père. Il travaillait pour nous. Un indicateur. Trahi. Tu portes le même sang corrompu. Mon monde vacilla. Mon père. Mort d'un accident à l'usine Renault, pas un ouvrier loyal. Mais un traître payé par les Duval, la rage se mua en nausée. Étais-je la fille d'un Judas? Sophie me regarda. Horrifiée. Élise. Mais je sortis. Courant sous la lune de Versailles. Les jardins hantés par les fantômes de Marie-Antoinette. De retour à Paris. Je confrontais les miroirs de mon appartement. Le sang corrompu. Était-ce pour ça que Julien m'avait aimé, ou utilisé? Les jours suivants furent un délire. Je déambulais dans le métro. Observant les visages anonymes. Me demandant qui d'autre portait ce poison. Sophie disparut. Un appel, je pars en Espagne. Pardonne-moi. Traîtresse. À son tour. Mais je n'avais plus le temps pour elle. L'inspecteur Moreau frappa à ma porte un soir pluvieux. Imperméable dégoulinant sur le parquet. Mademoiselle Moreau. Des questions sur Duval. Ses yeux, perçants comme un bistouri, fouillaient les miens. Je l'invitai à entrer. Thé à la menthe sur la table basse. Dites-moi tout. Il posa des photos, le corps de Julien. Le couteau. Des empreintes, les miennes. Effacées mais pas assez. Vous étiez là. Je souris. Calme. Et si je l'avouais, la justice française adore les drames bourgeois. Il rit. Amer. Ce n'est pas si simple. Son père. Il parle. Le réseau s'effondre. Le vieil homme avait craqué. Livrant tout, Ben Barka. Les pots de vin. Mon père. Vous êtes innocente. Élise. Plus que lui. Innocent, le mot sonnait faux. Nous parlâmes des heures. Deux ombres dans la lumière tamisée de ma lampe. Il s'appelait Antoine. Veuf. Hanté par une affaire non résolue. Une étincelle. Peut-être de l'amour. Ou juste de la solitude parisienne. Mais la vengeance réclamait son dû. Le climax approchait, une soirée au Sénat. Où le sommet du réseau se réunissait. Masque de la République. J'y allais. Invité par le père de Julien. Qui m'avait appelé. Viens. Finissons en. Robe noire. Perle au cou. Je glissais une clé USB dans mon décolleté. Toutes les preuves. Prêtes à être diffusées. La salle scintillait, lustre de cristal. Serveur en queue de pie. Sénateur sirotant du Dom Pérignon. Le père Duval. Frêle. Me présenta, ma future belle-fille. Élise. Les rires fusèrent. Moqueur. Puis, je montai sur l'estrade. Micro en main. Messieurs, la France que vous défendez est pourrie. Écran derrière moi s'allumèrent, piraté par un hacker ami de la Sorbonne, révélant les dossiers. Les noms. Les visages. Cris. Chaos. Un sénateur s'effondra. Infarctus. Un autre dégaina un pistolet. Visant le père. Je bondis. Le plaquai au sol. Mes ongles dans sa chair. Pour mon père, hurlai-je. Antoine surgit alors. Menottes aux mains. PJ en renfort. Fusillade brève. Sang sur les tapis persans. Le père Duval, agonisant, me murmura, tu es ma vengeance.
Élise. Achève-la. Il mourut. Et je pleurai. Pour la première fois depuis le chalet. Les arrestations pleuvaient, 20, 30. Les piliers de la corruption s'écroulant comme un château de cartes sous la tempête. Mais le twist final. Celui qui divise les âmes, Sophie réapparut. Non en fugitive, mais en témoin clé. Elle avait tout enregistré. Nos conversations. Et les livra à la presse. Élise est une meurtrière. Titra Le Figaro. Ou une héroïne. Contre-attaque Libé. Moi, acquitté pour Julien, légitime défense. Dirent-ils, mais traîné en cours pour le reste. Antoine témoigna pour moi. Son amour naissant comme un bouclier. Elle a sauvé la République. Le verdict, non-lieu. Paris m'acclama. Ou me cracha dessus. Selon les quartiers. J'emménageai avec Antoine dans un appartement rue de Birague. Vue sur la place des Vosges. Une fin heureuse, peut-être. Mais la nuit. Je sens le couteau fantôme dans ma main. Et le sang corrompu coule encore dans mes veines. La vengeance. En France. N'est jamais finie. Elle est une ombre qui danse éternellement sous les réverbères de la Seine. Et si demain, un nouveau Julien se lève, je sourirai. Et je frapperai à nouveau. Les ombres de cette nuit au Sénat s'étiraient encore dans mon esprit lorsque je me réveillai dans les bras d'Antoine. Le soleil filtrant à travers les volets mi-clos de notre appartement. Paris. Impitoyable et tendre. Bourdonnait déjà en bas, klaxon des Vélib. Vendeur de marrons chauds aux odeurs sucrées. Tu as fait ce qu'il fallait. Murmura-t-il en m'embrassant le front. Sa barbe naissante râpant ma peau. Ce qu'il fallait, les journaux. Éparpillés sur la table. Hurlait le contraire, héroïne ou psychopathe. Clamait François. La nouvelle Marianne. Armée d'un couteau. Ironisait le monde. Les Français. Ces éternels divisés. Prenaient parti dans les bistrots. Les uns me voyaient en Jeanne d'Arc laïque. Les autres en Lady Macbeth du Marais. Je me levai. Enfilai un peignoir de soie, cadeau d'Antoine. Acheté chez Printemps, et allai à la fenêtre. La place des Vosges. Avec ses arcades rouges et ses fontaines murmurantes. Semblait m'observer. Était-ce la paix? Ou une trêve avant la prochaine tempête? Sophie. Cette vipère. Avait fui en Espagne. Mais ses interviews empoisonnaient l'air, Élise m'a forcé. Elle est obsédée par la vengeance. Comme un roman de Dumas mal digéré. Obsédée? Oui. Peut-être. Mais en France, l'obsession est une vertu. Forgée dans les feux de la Bastille. Antoine prépara le petit déjeuner, croissant du voisin. Confiture de figues. Café serré. Inspecteur de la PJ. Il avait risqué sa carrière pour moi, falsifiant un rapport ici. Ignorant une piste là. Et maintenant? Demanda-t-il. Ses yeux bruns pleins d'une tendresse que je ne méritais pas. La Sorbonne m'attend. Répondis-je. Mordant dans le croissant feuilleté. Mes cours de littérature française reprenaient. Hugo et ses Misérables en tête d'affiche. Ironie, enseigner la justice poétique à des étudiants qui me regardaient comme une légende vivante. Le premier jour. La salle de la faculté était bondée. Curieux et journalistes mêlés. Madame Moreau. Parlez-nous de la vengeance dans Les Misérables, lança un jeune barbu du fond. Je souris. Froide. Jean Valjean vole un pain pour survivre, Élise Moreau tue pour renaître. La différence? Le pain nourrit le corps, le sang, l'âme. Rire nerveux. Applaudissements épars. Mais sous les rires, je sentais les fissures, un email anonyme dans ma boîte. Tu n'as pas fini. Ils viennent pour toi. Signé, S. Sophie, ou pire. Un rescapé du réseau, les nuits avec Antoine étaient un baume. Mais hanté. Nous faisions l'amour sur les draps froissés. Ses mains explorant mes cicatrices invisibles. Et je murmurais des poèmes de Verlaine pour chasser les démons. Ton corps est une cathédrale. Disait-il. Et je riais. Amer. Une cathédrale profanée. Plutôt. Pourtant. Pour la première fois depuis Fleury-Mérogis. Je dormais sans cauchemar. Ou presque. Car un matin, en ouvrant le journal, je vis son visage, le sénateur que j'avais plaqué au sol. Acquitté par un jury complice. Manque de preuves. Titrait-on. Le réseau vivait encore. Hydre aux têtes coupées qui repoussent. La rage remonta. Acide comme un vinasse. Je contactai Sophie via un burner phone. Numéro trouvé dans les dossiers de Julien. Reviens. Ou je balance tes caïmans à Interpol. Elle débarqua 2 jours plus tard. À l'aéroport d'Orly. Valise à la main. Air de fugitive. Rendez-vous au Louvre. Sous la Vénus de Milo. Mutilée comme nos âmes.
Qu'est-ce que tu veux encore? Siffla-t-elle. Son accent parisien chic craquelant. Aider à finir ce qu'on a commencé. Elle refusa d'abord. Lèvres pincées. Mais je sortis là tout, une vidéo d'elle et Julien. En train de falsifier les documents qui m'avaient envoyés en tôle. Ou tu aides. Ou ça part aux médias. Elle céda. Yeux baissés. Ensemble. Nous traquâmes le sénateur, dîners espions au Georges V. Filature sous la pluie de l'avenue Montaigne. Il s'appelait Henri Delaunay. Noble décadent aux dettes de jeu. Pilier du réseau depuis les années 80. Il couche avec la fille d'un ministre. Murmura Sophie un soir. Dans un bar à vin du 7e. Utilisons-la. La fille. Claire. Était une socialité. Faite au silencio. Sac Birkin à l'épaule. Je l'approchai lors d'une vernissage à Beaubourg. Votre père est un monstre. Lâchez jeu. Vin blanc à la main. Elle rit. Nerveuse. Comme tous. Mais je plantai la graine. Une photo d'Henri avec une mineure. Extraite des dossiers. Choisis ton camp. Elle choisit le mien. Ou feignit. Le piège se referma lors d'un gala à l'Élysée. Claire drogua le verre de son père. Et nous le kidnappâmes dans une fourgonnette banalisée. Direction les catacombes de Paris. Les ossuaires. Ces tunnels humides sous la ville lumière. Puaient la mort et l'oubli. Henri se réveilla ligoté à une colonne de tibia. Torche vacillante jetant des ombres dansantes. Élise Moreau. La furie. Cracha-t-il. Chemise déchirée. Sophie se tenait en retrait. Pâle, Antoine. En civil. Surveillait l'entrée. Parle. Ordonnez jeu. Couteau, le même laguiole, à la gorge. Il rit. Du vin rouge sur les dents. Ton père était un rat. On l'a éliminé parce qu'il chantait trop fort. Le choc me frappa comme un coup de butoir. Mon père. Indicateur. Trahi par les Duval. Et tué pour ça. Pas un accident à l'usine. Mais un meurtre maquillé. Les larmes coulèrent. Chaudes. Et je pressai la lame. Non. Tous. Il lista, juge. Préfet. Un ministre encore en poste. Antoine enregistrait. Impassible. Mais alors. Le lacet se resserra. Claire surgit. Pistolet au poing. Papa. Trahison. Elle avait vendu la mèche pour un chèque. La fusillade éclata dans les ténèbres, écho de coups de feu ricochant sur les crânes empilés. Henri s'effondra. Balle dans la poitrine. Claire hurla. Touché à la jambe. Je désarmai la fille. Couteau contre sa jugulaire. Pourquoi? Elle pleura, il m'a promis l'héritage. Sophie. Paniquée. Tira sur moi, raté. Mais le chaos régna. Antoine nous sépara. Menottes pour tous. C'est fini. Élise. Fini? Non. C'était le crescendo. La presse explosa. Scandale aux catacombes, la vengeance de Moreau frappe encore. Les Français se divisèrent plus que jamais. Pétition pour mon pardon. Manifestation contre la justicière autoproclamée. Moi. En garde à vue, à la PJ du quai des Orfèvres. Je souris au miroir froid. Antoine vint me voir. Séparé par la vitre. Je t'aime. Mais ça doit s'arrêter. S'arrêter? La France ne s'arrête jamais. Elle bouillonne. Comme la lave sous l'arc de triomphe. Libéré sous caution, grâce à un avocat pro bono. Admirateur de mon courage, je rentrai au Marais. Appartement sens dessus-dessous. Fouillé par les flics. Sophie avait disparu à nouveau. Claire en tôle. Henri mort. Le ministre. Dernier bastion. S'effondra, suicide apparent dans sa datcha de Deauville. Lettre d'aveu. Le réseau s'écroulait. Procès en chaîne au tribunal de Paris. Avec moi comme témoin star. Dites-nous. Madame Moreau. Regrettez-vous? Demanda le journaliste de TF1. Micro tendu. Regrettez? J'ai libéré des fantômes. Les applaudissements fusèrent dans le studio. Mais dehors. Déhué. Divisé. Toujours. Et moi. Dans ce tumulte. Je sentis le twist final approcher, un appel anonyme. Voix déformée. Élise. Ton père n'est pas mort. Il vit. Protégé par nous. Par qui? Les Duval? Ou une faction rivale? Le doute me rongeait comme un ver dans un camembert. Était-ce possible? Mon père. Vivant. Caché depuis 30 ans, je plongeais dans les archives. Nuit à la Bibliothèque nationale. Poussière de vieux papiers sur mes doigts. Des rapports déclassifiés, oui. Un programme de témoins protégés. Poste Ben Barka. Et un nom, Moreau. J.
Relocalisé en Provence. Nouvelle identité. Le cœur battant. Je pris le TGV pour Marseille. Antoine sur mes talons. Pas sans moi. Cette fois. La Provence. Avec ses champs de lavande et ses vents chauds. Contrastait avec l'âcreté parisienne. Le village. Perché sur une colline près d'Aix. Était un tableau de Cézanne, maisons ocre. Fontaine murmurante. L'adresse menait à une masse isolée. Vigne en treillis. Je frappai. Main tremblante. La porte s'ouvrit sur un homme voûté. Cheveux blancs. Mes yeux. Papa. Il recula. Pâle. Élise. Comment. Les larmes coulèrent. Et il m'attira dans ses bras. Odeur de thym et de regret. Antoine se tint en retrait. Protecteur. Pourquoi? Demandai-je. Voix brisée. Il avoua tout, indicateur forcé. Mort feinte pour protéger la famille. Vie d'ermite payée par l'État. Les Duval m'ont trahi. Mais j'ai fui. Pour toi. La révélation me terrassa, j'avais vengé un fantôme vivant. Était-ce justice? Ou folie? Papa. Vivant. Mais brisé. Moi. Héroïne controversée. Aimée d'Antoine. Haïe par la moitié de la France. Nous dînâmes ce soir-là, bouillabaisse fumante. Vin rosé de cassis. Reste. Implora-t-il. Je restai une semaine. Apprenant ses silences. Ses peurs. Puis. Retour à Paris. Le train filant le long de la côte bleue. Le twist final, Sophie réapparut. Non en ennemi. Mais en allié. J'ai trouvé le dernier dossier. Les Duval avaient prévu de te tuer après le mariage. Elle me le tendit. Café aux fleurs. Réconciliation amère. Pardonne-moi. Je pardonnai. Ou feignis. Car en France, le pardon est une arme. Aiguisée comme un guillotin. Aujourd'hui, je professe à la Sorbonne. Antoine à mes côtés. Papa en Provence. Le réseau est mort. Procès clos. Mais la vengeance, elle sommeille. Ombre dans les allées du Père-Lachaise. Et si un nouveau serpent lève la tête, je serai prête. Couteau en main. Sourire aux lèvres. Car en France, l'âpre. Le wham. La glorieuse. On ne pardonne pas, on danse avec les diables. La paix de Provence n'était qu'un mirage. Un intervalle lyrique dans l'opéra sombre de ma vie. De retour à Paris. Le poids des regards s'alourdit, dans le métro linien. Une vieille dame me crache meurtrière. À la boulangerie du coin. Un étudiant me glisse. Brava. Mademoiselle. La France. Ce kaléidoscope de passion. Me disséquait vivante. Antoine. Ancre dans la tempête. Me serrait la main lors des dîners chez Lippe. Où les huîtres bellons glissaient comme des vérités froides. Oubli. Élise. Vie. Oublié, comme oublier le goût du sang sur le laguiole, Sophie. Revenue des ombres. Devint une ombre à moi, assistante officieuse. Fouillant les restes du réseau pour des miettes oubliées. Il y a un dernier nom. Murmura-t-elle un après-midi au jardin du Luxembourg. Sous les statues de reines décapitées. Le grand orchestrateur, un ancien DGSE. Retraité à Neuilly. Le nom, Pierre Laurent. Fantôme des services secrets. Artisan des sales coups de la VE République. Il a formé Julien. Et ton père l'a trahi. La traque recommença. Valse macabre dans les beaux quartiers. Neuilly. Avec ses villas gardées et ses Mercedes ronronnantes. Puait l'hypocrisie. Nous l'approchâmes lors d'un bridge au Racing Club, moi en robe fourreau. Sophie en perle discrète. Monsieur Laurent. Dis-je. Sourire de sphinx. Il leva les yeux. Bridger aguerri. Moustache grise. La petite Moreau. Asseyez-vous. Un gin fizz. La conversation dansa. Anecdote de l'Algérie française. Clin d'œil à Mitterrand. Puis, le coup de poignard verbal. Julien était mon fils spirituel. Vous l'avez abattu comme un lapin. Je ripostai. Et mon père? Votre marionnette jetable. Il rit. Gorge déployée. La trahison est notre oxygène. Mademoiselle. Sans elle. Pas de France. Antoine. En planque dehors. Transmis, micro caché dans mon collier. La nuit. Invasion de sa villa, jardinier assommé. Alarme court-circuitée. Laurent nous attendait. Revolver d'ordonnance en main. Salon lambrissé éclairé par une cheminée. Prévisible. Dit-il. Calmement. Sophie trembla. Moi. Je chargeai. Couteau sorti. Lutte féroce, meubles renversés. Tableau de maître déchiré.
Il me plaqua au sol. Souffle rauque, tu es comme ton père. Faible. Mais Sophie, enfin brave, le frappa d'un tisonnier. Il s'effondra. Gémissant. Interrogatoire improvisé, aveu sur Ben Barka. Sur mon père exfiltré par peur d'un scandale. Il vit parce que je l'ai sauvé. Pas vous. Twist dans le twist, Laurent avait protégé papa. Non par bonté, mais pour le faire chanter plus tard. Et Julien, il devait vous épouser pour vous contrôler. Contrôler. Le mot me fit bondir, le couteau plongea. Pas mortel, mais profond. Pour la France. Altatei l'enseignant. La PJ arriva. Antoine en tête. Laurent arrêté. Procès en vue. Mais le doute s'insinua, étais-je l'héroïne? Ou la marionnette d'un jeu plus grand? Les médias s'emballèrent, Moreau frappe encore, terrorisme ou purification? Débats enflammés sur CNews. Pétition sur change.org. Moi. Je visitais papa en Provence. Train de nuit. Compartiment brinque-ballant. Fils de pute. Lui dis-je en arrivant. Larmes aux yeux. Il avoua, oui. Il avait su pour Laurent. Et n'avait rien dit. Pour te protéger. Protection? La rage bouillonna. Et je partis sans un mot. Laissant la lavande fanée. De retour. Antoine proposa la fuite, allons en Corse. Recommencer. Corse. Île de bandits et de maquis. Tentante. Mais Paris m'appelait. Ses pavés sanglants. Sophie. Rongée par la culpabilité. Tenta le suicide, pilule dans un hôtel de la rue Saint-Honoré. Je la sauvai. Vomi et larmes. Hôpital Cochin. Pourquoi? Demanda-t-elle. Perfusion au bras. Parce que la vengeance unit. Même les traîtres. Le climax mineur, un meeting au Zénith. Où des « amis » de Laurent, ultra de droite, me tendirent une embuscade. Foule hurlante. Banderole, justice pour les Duval. Je parlais. Micro tremblant, la France n'est pas au serpent. Pierre vola. Bagarre générale. Antoine me tira de là. Coup de feu effleurant mon épaule. Sang sur la scène. Comme un opéra Verdi. Guérison lente. Bandage et morphine. Papa vinha a Paris. Premier voyage en 30 ans. Taxi jusqu'à l'hôpital. Pardonne-moi. Fille. Je pardonnais. À moitié. La France pardonne mal, elle rumine. Laurent. En tôle. Se suicida ou fut suicidé? Mystère. Le réseau agonisait. Dernier procès à Lille. Juge rougissant. Mais le vrai twist, un dossier anonyme chez moi. Pour Élise, la vérité sur ta mère. Ma mère. Morte en couche. Ou pas. Lettre, elle était agent double. Amante de Laurent. Tuée par les Duval. Sang corrompu des deux côtés. Je brûlais les pages dans la cheminée. Cendre dans le vent de la Seine. Antoine me serra, ça suffit. Suffit, pour l'instant. Les cendres de la vérité flottaient encore quand l'hiver s'abattit sur Paris. Neige rare saupoudrant la tour Eiffel comme du sucre glace sur un éclair au chocolat. L'hôpital me libéra. Épaule en écharpe. Mais l'âme en miettes. Antoine et moi. Nous isolâmes dans un hôtel de Montparnasse. Suite avec vue sur les lumières clignotantes. Mariage, proposa-t-il un soir. Champagne sabré. Mariage. Le mot sonnait faux. Écho de Julien et Sophie. Plus tard. Murmurai-je. Lèvres sur son cou. Sophie. Sortie de l'hosto. Devint spectre, thérapie. Puis aide pour les victimes du réseau, association qu'elle monta. Justice oubliée. Ironie, l'ex-secrétaire devenait militante. Nous nous vîmes au café Beaubourg. Moderne art en fond. Je suis enceinte. Lâcha-t-elle. Main sur ventre. De qui? D'un amour post-Julien. Un journaliste. Félicitations forcées. Le bébé. Innocence dans le chaos. Me toucha. Protège le mieux que Julien ne l'a fait. Papa s'installa près de nous. Petit appartement à Belleville. Ouvrier parmi les bobos. Dîners familiaux, couscous tunisien. Vin d'Alsace. Histoire de l'usine Renault. J'ai vu mai 1968 de près. Comptait-il. Yeux brillants. Moi. J'enseignais. Sorbonne bondée de fans morbides. La vengeance dans Balzac. Thème récurrent. Étudiants divisés, héroïne, vs monstre. Débats enflammés. Comme à l'Assemblée. Mais l'ombre revint, un procès bâclé. Un juge acquitté, complice de Laurent. Rage familière.
On ne laisse pas passer. Dis-je à Antoine. Il secoua la tête. Pas toi. Moi. Il mena l'enquête. PJ en ébullition. Moi. En retrait. Je complotais avec Sophie. Fuite à Mediapart. Manifestation place de la République. La France bouillonnait. Gilet jaune 2.0 contre la corruption. Le coup fatal, raid sur le juge. Villa assaut. Moi. En observatrice. Cœur serré. Fusillade. Antoine touché, jambe. Pas grave. Le juge arrêté. Aveu sous pression. Victoire amère. Hôpital encore. Tu m'as sauvé. Dit-il. Morphine dans les veines. Non. On s'est sauvé. Twist sournois, papa confessa plus. Ta mère. Je l'ai tuée. Accident. Mais pour le silence. Choc. Nausée. Le sang. Toujours. Je le chassais. Cri dans la nuit de Belleville. Monstre. Il partit. Provence à nouveau. Seul avec Antoine. Je sombrais, alcool. Nuit blanche. Couteau aiguisé machinalement. Sophie accoucha, petite fille. Prénommée Élise. Ironie cruelle. Parrainage refusé, trop toxique. La presse oubliait. Scandale suivant, élection. Macron 2. Mais pour moi. La vengeance mutait, passant. Mes mots. Livre en gestation. Ombre de la République. Manuscrit fiévreux. Antoine guéri. Nous mariâmes discrètement, mairie du 4e. Dragée la durée. Lune de miel à Honfleur. Normandie brumeuse. Paix fragile. Mais un appel, Moreau. On a besoin de toi. Nouveau réseau. Tentation. Non. Dis-je. Raccrochant. Pour l'instant. Le printemps fleurit Paris en traître. Cerisier du Chaudemar en pétales roses. Masquant les épines. Marié. Élise Moreau-Antoine vivait. Cours à la Sorbonne. Dîner avec Antoine. Promenade le long du canal Saint-Martin. Le livre sorti. Best-seller controversé. Prix Goncourt spéculé. Mais prix Renaudot pour l'audace. Interview. Regrettez-vous le sang? Le sang lave les mensonges. Sophie prospérait. Bébé Élise gazouillant. Réconciliation. Café au Palais Royal. Rire forcé. Papa. Lettre de Provence. Pardon imploré. Ignoré. La vengeance. Usé. Laissez place au doute, héroïne ou bourreau. Les Français débattaient encore. Forum en feu. Twist ultime, un paquet anonyme. ADN test, je suis fille de Laurent. Mère. Agent, lui. Le violeur secret. Sang pur poison. Rage finale, visite à sa tombe. Crachat. Finissons. Mais Antoine, vit pour nous. Pour lui. Oui. Procès gagné. France changeait un peu. Moi. Ombre apaisée. Couteau rangé. Mais la nuit. La danse reprend. En France. La vengeance est éternelle.